Landslides in Wayanad have claimed over 350 lives since the disaster began. In his initial comments following the tragedy, Union Environment Minister Bhupendra Yadav attributed the disaster to illegal mining, unchecked construction, and unregulated commercial activities. He also criticized the state government for neglecting crucial environmental factors such as soil, topography, rock conditions, geomorphology, mountain slopes, and vegetation structure while permitting human habitations. विशेष रूप से नदी का वो जो क्षेत्र जो इको सेंसिटिव एरिया था, वहां पर उन्होंने टूरिज्म के नाम पे, इलीगल माइग्रेंट के नाम पे जो उन्होंने एक अवैध बस्ती बनाने का काम किया और उसके कारण ये डिजास्टर हुआ है। इको सेंसिटिव जोन के एरिया को नोटिफिकेशन करने की प्रक्रिया है। लगभग 650 से ज्यादा इको सेंसिटिव जोन एरिया देश के अंतर्गत है। हमने काफी को फाइनलाइजेशन किया है, पर चूंकि फॉरेस्ट लैंड की जो ऑनर है वो स्टेट गवर्नमेंट्स होती हैं, तो उनको ये जो प्लान है ये जल्दी फाइनल करने चाहिए और उनकी जो रिमेनिंग है उनकी लिस्ट के लिए भी हम लोगों ने सब लोगों को पत्र ऑलरेडी लिखा है। Kerala Chief Minister Pinarayi Vijayan swiftly countered Yadav's claims, calling for a more nuanced and scientific approach to disaster prevention and management. He also described the minister's remarks as an insult to the affected communities. Criticizing Yadav's statements, Vijayan also claimed that anyone with even a basic understanding of Kerala's hilly regions would not label the inhabitants as illegal migrants. Listen. ഇതൊരു ദുരാരോപണമാണ് കേട്ടോ. ഇത്തരമൊരു ദുരാരോപണത്തിലൂടെ ദുരന്തത്തിനിരയായ മനുഷ്യരെ അവമാനിക്കുകയാണ് ചെയ്യുന്നത്. ആ ഹതഭാഗ്യരുടെ ജീവൻ നഷ്ടപ്പെട്ടല്ലോ കുറേ പേരുടെ. അവരെ ഈ രീതിയിൽ അവമാനിക്കാൻ പാടില്ല. അനധികൃത കുടിയേറ്റക്കാർ അത് ഈ ദുരന്തത്തിൽ മണ്ണടിഞ്ഞു പോയ ആ പാവപ്പെട്ടവരാരെങ്കിലും അനധികൃത കുടിയേറ്റക്കാരാണോ? അവിടുത്തെ പാവപ്പെട്ട എസ്റ്റേറ്റ് തൊഴിലാളി അനധികൃത കുടിയേറ്റക്കാരാണോ?